Bapak ke Jakarta. Masih gawe Jakarta. Tutup lockdown. Sampai paketan sepi juga ini. Bagaimana ya kudunya ini? Madang mah kudu. Begini kudu diempanin, anak jajan bae. Bagaimana ya ini kudu zamannya? Aduh, aduh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Main, Bang? Iya, ini lagi ada perlu dikit. Iya. Dah dulu, Bang Dewi, karena mau jangan main masuk bae. Soalnya karena lagi zamannya virus, ya malum. Kan gua teman dekat lu, lah emang mau ngapa? Ora aja sekarang mah, temen gue kudu semprot bae. Soalnya kalau lu dari antar lu penyakit kemari, temen gue kan berapa ya? Ini semprot dulu, gua semprot dulu ya. Soalnya karena mah aturan dari RTG emang kudu semprot kalau tamu datang ya. Ya udah. Mutar terus, mutar. Dah. Tar dulu, kaki lu belum. Terus, terus, dah. Dah, boleh dah karena naik dah lo. Udah bersih. Bukan apa-apa, karena kita dari ngomong nggak ngapain Bang ini? Tumben-tumben amat main. Oh, ini gua lagi bingung. Bingung apa? Iya, keadaan lagi begini. Ya. Maksud gua minjem duit nih sama lu, kalau emang lu punya mah. Buset, duit, minjem duit. Mm Ya, kalau begitu Bang, sama saya gak, makanya saya di sini gak, Bang. Lagi ninggal Arif ini nih. Bujuk. Bocah minta jajan, survei duit saya lari kemari, we. Gitu. Iya. Pusing ini Bang nih. Lagi begini masalahnya Bang ini zamannya. Iya, gua. Kemana-mana kita usaha orang boleh ya. Iya, karena kita ke Jakarta. Ini apa memang ditutup dari Jakarta. Jalanan agak. Ya gitu kan, lu mah kali ada anu-anuan gitu. Ah, mau geser yang geser pantat bisa tuh. Iya, gua kan geser pantat tuh bisa banget tuh, begitu-begitu. Assalamualaikum. Salam. Akur amat tuh. Iya dong. Nah, ilah, gua temen lu. Lah, di sini peraturannya siapa gue kudu semprot dulu. Tadi saya kan disemprotin. Dia dia semprot, jangan kudu kita semprot dulu semua. Wah, copot gini naga nih ya. Muter, muter. Terus, terus. Mabok orang nih. Terus, ora, terus. Dah, oh. Dah, dah, dah. Nah, Masuk dah. Kaki lu belum, tapi tar lu. Sebelah lagi. Tangan, Bang, tangan. Tangan. Dah. Ah, daripada bahasa begini, sepetan ini. Iya, biar Obat ya. obat, biar steril. Lebih sekali kita wudhu ya. Iya. Masalah mana? Udah mandi ke belum? Udah pagi kan? Udah belum. Nah iya, makanya gue semprot sekarang. Lu ngapain ini? Ya biasa. Duduk, duduk, duduk. Bang, duduk, Bang. Iya, emang. Orang lagi Udah duduk ah. Iya, jaga emang jarak, kenapa? jaga jarak. Jarak lama Semeter ya? Ngomong. Iya. Iya, meter, 7 meter kalau pengaruh yang penting mau kedengeran. Iya. Ini ngapa lu pada bingung-bingung apa namanya? Ya orang kata ini Bang, aneh. Kita lagi bengong ya. Nah. Lagi enak, lagi berenung gitu. Berenung. Iya. Enak pikiran lu tuh. Dan dateng nih Opi dari sono, duduk-duduk kemari. Terus enak pikiran lu. Malah puyeng. Datang ini bukan yang enak ya, Bujuk. Malah minjem duit. Pinjem duit. Iya. Pemalunya lu sama temen. Gua di rumah gua lagi bingung, Bang. Heeh. Gua mau ke rumah Teddy deh, aku mau minjem duit begitu. Lalu lu mau ngapain di sini? Ya, yang minjem duit gua. Aduh. Hai. Masuk ini Gua aduh. begawe 7 tahun udah serahkan corona udah balik. Baru berapa bulan? Ya, pokoknya gua udah lama nganggur dah. Kalungan bini gua mah udahan. Kemarin kalungan mertua gua udah habis. Iya. Mana orang liwat kalungan juga merambet. Lah, wah lah gua udah jadi. Ini mah jamret, Bang. Gua Jangan mau udah lah Iya. ya. Iya. Gitu mah, jangan ada, Bang. Begitu mah. Ya bagiannya karena kita begini ya. Ya udah deh ya. Bagaimana ya? Ada ya. Gua ada ide nih. Bagaimana dah? Ide yang bingung amat. Iya. Iya. Tungguin ya. Karena surganya gratis. Gimana sih? Subscribe gitu ya. Nanti main gapleh yuk. Ayo. Bawa katanya. Wah, Udah. Udah bawa itu perabotannya. ada lah emang kita mau ngapain sih puyang-puyang kita. Beneran kali ya? Iya beneran. Sejarah. Iya, dah rumah goyang ya. Udah kita main aja. Apa yang penting ada? Ah. Kawan namanya. Ya bagian. Ya iya gua bagiin. Pusat deh. Kejauh-jauh amat ini. Lah, emang gimana? Nah, lu Samperin we. Lu orang aci. Enak banget. Ujung. Lu kalau lu mbak penyakit. Ujung. Iya, ini gua kudu begini ngambil ya. Kacau, kacau. Nah, main dah. Dah, siapa dulu? Yang bagiin. Gua beres dulu. Kamu tuh gua beresin dulu. Udah ya? Ya, dah. Ya. Tuh, Iya. Ah. 6 tuh. Tuh. Gua Tiga ya? Tuh, dua. Ya bener ngapa? Ini nyambungnya salah. Itu kurang ke situ tuh. Tuh. Dah. Dua ya? Tuh. Dua udah bener apa itu? Ah, tuh. Tuh. Benerin, benerin, udah deketan. Lah virus. Capek. Benerin. Benerin. Ya kan sih dengar virus bentar gua kena virus kan. Lah kan gua pengen bener-benerin dari tadi. Lah, emang apa urusannya? Lu bener. Lah kan udah pada deketan di situ. Nah, lepas, Ya udah dah gua. Ah. Apa sih itu main sih? Apa? Eh, Ah, Salah. malah aja orang masih. Ayo, Ayo lu udah. Ah, oh, dulu kada lu. Ayo menang dah. Makanya pada berantem. Ini main kartu tuh. Orang-orang pada bukan berantem, udah kayak ginian, pada corona begini. Tuh, dengerin tuh, orang tua lagi pada ngomong. Maka pada berantem. Banyak Tuh, beresin tuh, tuh. Banyak Tuh. ibadah, langsung berantem. Ah, lu sih ah. Ah, gua balik ah. Terus corona begini, Alhamdulillah nih. Balik dah. Bodoh amat ah. pada berantem lagi. Ya, bubar dah, bubar.